Tokma Timasi Salbaru Fiaba Mayagwnang Khasuksa EM Runiel Deborma Lukuchubachu Khaimani Salbarya Salbrumno Gring Amsayo Tangai Birmano Klaijak Jingjalo Klaijarono Chubachu Klaitango Abaikino Tini Sangrongshalo Kungino Pungno Tangai Chubawika Chubawika Tangnai Salgisa Sega Mohanpur Amsayo Lahar Patiwi Thinai Kami Katalni Thuijanai Hopreng Debormani Nukungo De Shinglung Kamini Thuijanai Robimala Debormani Nukungo Michael Pandawo Chubamani Logi Buskani Shalrokobo Jungjalo Krake Jogia Nukuni Shambo Eba Thuijanai Nukuni Shambo Busanai Hine Kok Shaka Kok Motrin Buskango Mayagwnang EM Runiel Deborma Duita nukungo Chubachu Khaipike Kaisangke Kami Ketal hunjago amno eba Shiv Durga bo hunjago oro koekdin sikang sini takuk Hopreng bo Mohanpure accident ngai mini langma chokha jibio thangi tai singlung kamigo sini bukuk jek robimala bobo tini 13 din binubo 13 dino bini family no bin serai khonai no phayoro bo kisemisa sing chubala khike angke phaine salobo sing thakino chubala aro sabsa haimanja phage tini oro sini amsani no sini block president tong local ni sini leader of tong village member tong dana antu tong sini kormi sokriyo kormi jon tong moi tiprama